El robot y el bosque encantado. Había una vez un robot llamado Tinker, diseñado para explorar planetas. Tinker era brillante, metálico y muy curioso. Un día, su nave espacial se averió y aterrizó de emergencia en un bosque lleno de árboles altos y ríos cristalinos. Aunque el bosque era hermoso, Tinker estaba confundido. No entendía cómo funcionaban las cosas en ese lugar. Oh no, mi radar no funciona y no sé cómo regresar a mi nave, dijo, mientras sus luces parpadeaban de preocupación. Mientras intentaba orientarse, una ardilla llamada Chispa se acercó saltando de rama en rama. ¿Quién eres tú?, preguntó Chispa, observando las luces de Tinker con curiosidad. Soy un robot explorador y estoy perdido. ¿Puedes ayudarme?, respondió Tinker con un sonido triste en su voz electrónica. Chispa llamó a sus amigos del bosque: el búho sabio, el oso gruñón y la rana saltarina. Todos se reunieron alrededor del extraño visitante. Tal vez podamos ayudarte si trabajamos juntos, dijo Sabio, ajustándose sus pequeñas gafas. Pero primero, dinos, ¿cómo es tu nave? Tinker proyectó una imagen holográfica de su nave espacial, un objeto brillante con luces azules y ruedas aterrizadoras que parecían patas de araña. La he visto, dijo Saltarina. Está en el claro del bosque, pero hay muchos caminos para llegar allí. Podrías perderte de nuevo. Entonces, lo guiaremos, propuso Chispa con entusiasmo. El equipo se puso manos a la obra. Chispa iba adelante, saltando entre las ramas y marcando el camino. Saltarina buscaba charcos seguros para cruzar los ríos. Gruñón cargaba las ramas caídas que bloqueaban el camino y Sabio volaba sobre ellos, indicando la dirección correcta desde el aire. Durante el viaje, Tinker aprendió mucho. Descubrió que podía usar su brazo extensible para recoger frutas y compartirlas con sus nuevos amigos. También activó su linterna para iluminar el camino cuando cayó la noche. Gracias a ustedes, no me siento tan perdido, dijo Tinker, sintiendo algo parecido a la amistad en su sistema. Finalmente llegaron al claro y allí estaba la nave de Tinker, brillando bajo la luz de la luna. ¡Lo logramos!, gritaron todos. Tinker usó su última energía para reparar la nave, pero antes de partir, les dejó un pequeño regalo: un proyector que mostraba imágenes de otros planetas que había visitado. Los animales miraron fascinados mientras Tinker despegaba, prometiéndoles volver algún día. Desde entonces, en aquel bosque, los animales cuentan la historia del robot que aprendió que, con amigos, incluso los lugares más desconocidos pueden sentirse como en casa. Y aquí termina la historia de Tinker y el bosque encantado. Espero que les haya gustado y lo hayan disfrutado tanto como yo. ¡Hasta luego, amiguitos!